Kardom don marli atum, lasi pini lethot nanglitum aphan isi tovar aban, mane ice cream kedotang atovar, kebuitang atovar puthot non abang keprai thupo angdeng anlo. Lahenlo, lake Salawor havar lo dei, Salawor havar lo, lapu nake Raikom school do, Raikom school anung analo labangso atovar ke. Lasi non nanglitum aphan paklang ponji. Non het pen katilo, labangso school anung anat atovar lake Tata Mobile agari, adang phli agari ke lake chehelat dor kroi nangji atovar lo, lake nanglitum manghu nangne don marli atum. Lake nanglitum nang survey si ta chok, lake inglong kedam atovar kali don marli atum dei. Lahenlo. Si ladak dang phli agari ke ladak ke chepek dor kroi, chehelat dor kroi atovar lo, non pilo keman ke jo. Lapuson lo ke dei. Lasi kedotang ice cream keklemtang akam pini arni an kopi apotsi tang un-edetlo. Labang ke ajat le punon sitame non labangso BJP asorkar abang alanglitum kam cheklem nang apotlo. Lake neli pachobai kali, adim nang visit lote lake nanglitum anta theklong-etji, lake neli pura proof do. Lahenlo. Si nanglitum aphan paklang-iklo. Jo, lake pachobai pupelo jo, ladak ke panvanglo ke dei. Hala panchet na lang non asap o. Panchet ho pan bak panlo pulo tangte mane ali abang thetan pon, lahenlo mane kebuitanglo, kedotang lake. Kedotanglo labangso ali ke non ladak ke neli le non nangkepan vongvong kalilo, lahenlo ali lo, approve lo lahenlo. Thepik ladak loksi ko-an lo 15 foot bak doji bon avar kethe, 15 foot bak dokok tahai ji lahenlo ho. Ali ke mepik, ali abang aban lo, lasi kopi koson pen ne komatlo ne keklem kedam labang komat tong keklem ne labang chini sitame. Labangso BJP asorkar atum development piklo pu alanglitum chipulo si develop ji pulote alanglitum lahai abang cheklem si meji. Alam abang ke lalo. Si kedotang si non abang ke kepaprai thulo, keprailo avelo jo. Ingnam man-etlo. Lalo don marli atum neli ta. Lalo neli ta bike chevan un-edetlo, ekeng pensi kevanglo jo. La-an ali kethe si non abang ke madu ta chehelat un-e jo, ekeng pen damvor anta chetorok ajo phirlo, keso ke-un-e kachepon kachevan anta ilitum phere meme jo labangso atovar jo. Lahenlo jo don marli atum. Lalo. Si nanglitum aphan paklang-iklo dei, lahenlo jo avar thepik dei, dak pen. Dak pen lapu-an jo. Jo. Lahenlo. Lasi nanglitum aphan paklanglo, lasi labangso BJP asorkar along alanglitum chipulo development pu, development ahok nelitum chedondunji, lahai klem-et nangji. Lahai jongsi klemkle pulote kosonsi development pu kachipudun thekpo, alam abang ke lalo. Lalo don marli atum dei lake, lalo ho. Laso abang hapu alang jo dei. Ladak lo inglong ri ri lo lake. Anke lake Salawor havar lo. Anke non hapu an damchetlo pulote pu neli aphi anatlo kevangtang lahat lake Langteng Bojar pulo. Langteng Market pulo. Langteng Market ta lapu anatlo atovar. Lahenlo lake ice cream kedengtang lapen kedotang lake kepraitang kali. Lalo komatli. Ha. Kamethe dei, kamethe. Tovar pu ke la-an an bak ning don marli atum jo. Si lake pachobai kalilo don marli atum dei, lake ahokpet si neli nanglitum aphan nangpaklanglo, si labangso tovar lapen ladak ko-an lone alak ice cream kedengtanglo. Kopi koson pen tong alanglitum ice cream kedeng ne, labang ke chinidunde sitame, labangso tovar ke lake ahoklo 15 foot bak doji atovar kethe si non abang ke ekeng pen damvong anvetlo atovar si. Lahenlo jo lasi ahoklo lasi kadokave leaders atum sitame BJP along kedodun atum tame lahai ke chelangtha, lasi neli kepudamji he. Si BJP along keklem a-workers atum hedi amethang area along kopi a-problem kopisi kedo ma lahai abang alanglitum chechinisi, lahai abangsi alanglitum cheklem pon nangji apotlo pini arni anta. Ningkan kep ne ko-an lone BJP charidet pen sitame pini arni an lapu henlo. Labangsi neli pudakji he. Si lahai abang cheklem nangji, lasi lake inglong kedam atovar kali, laso dunthu abangke rong chehelat atovar iklo dei. Anke ladak pen neli pubom abangke lahenlo. Non dak langroi do, salawar alangroi dei. Jo, salawar alangroi do, kadokave ta lasi chehelatlo lapen jo dei. Non neli nanglitum aphan paklang puke lahai apost kebi tantan ke lake kopi apost si lang lake dolong hedi. Dolong apost lo dei lahai. Kreplaplo, akam tangtedetlo ladak ko-an alakh pen tong a-scheme kedenglo ne. Ko-an pen tong alanglitum budget kabonailo ne lapen kopi a-scheme ne labang chinine sitame non pini arni an abangke lahai ke isi a-corruption angtheklo mane. Corruption angtheklo pini arni an ladak audit abang avelo, visit abang avelo, engineer komatlo ne, laso along komatlo ne in charge. Jo, lapusonlo hala ke post hini dei jo ho. Jo, theklonglo ke dei donmarli atum jo. Hala hini ta kekreppo apost ta lasi. Dak alom adung arai atum aphan pu birta ke-en ateng pulo tangte labangke Congress sorkar ahut penlo alanglitum. Jo, school asomar atum kedam kevang kadokave anta lalo dei, nanglitum aphan pachobai pu kalilo. Lake non neli le, lake pachobai pu alam vangvelo, lake ahokpet alamlo. School asomar atum kedo kedam, kevang kedam ta lahenlo. Ajo phirlo sitame lalo, rat achehelat sitame. Ijinso meme jo ho. Jo ho. Ke lahai asomar atum lake lang kethe ahutlo pulote alanglitum school ta dun un-elo. Lapuson jo nangkeman-i lasi BJP a-development abang chelangchet tha, chekirlachet tha, lapen lahai kopi koson ma. Na asor lo korle nangtum ke? Tisso. Dak Sikari Ingti asor ma? Oh, school chehelat kaita lasi chehelatlo dei? Oh. Lang kethe ahut ke kosonlo nangtum ke? Dun un-edet tiklo bo? Oh, dei? Okay, lalo donmarli atum, lasi ahokpet nanglitum aphan paklanglo, kebi kethi pen danglok kadokave sarpi sarpo anta lasi chehelatlo labangso atovar lo. Jo. Abang ot nangji bo. Abang ot pon dong tha. Oh, lapu na. Oh. Dei? Jo. Pilo ko? Kolom klophit ma? Oi, ko, dei, jo la-an ke tora jo, osomar atum kedam kevang anta dei. Kangram pen ajoklo. Jo, atovar mo pen neli nangpaklang hedi, nanglitum aphan laso atovar lo. Non abangke alangroi neli ta sun plungpo, neli ta lalo kepar nai, neli bike hala punat si dolo jo, neli bike ke hala punat si dolo. Non neli bike along neli ta chedampo. Jo. Lasi lalo donmarli atum nanglitum aphan ahokpet si nangpaklanglo, labangke lasi lahai abang prapjin pen chelang pon asonte mesenji apotlo. Jo. A-scheme ke lake kedeng tang dei, donmarli atum lake pachobai kali. Athema lahai a-post, a-cement, a-pillar bhari bhari dak nangke-e ke lake kopi pulo ante. Kedotang si alanglitum nangkeklemlo mati labangke. Jo, lake theklonglo ke dei. Lang kanglumlo, kekreplo. Pen ako dothulang. Non neli nangpaklang pon thulepo. Jo. Lake ho. Jo. Lata post kente jo. Theklonglo ke dei. Lasi lake pachobai pu kalilo. Jo. Lahenlo donmarli atum dei ho. Laso langroi lapu nangparkraklo pulote lake Salawar ako pu nanta Sikari Ingti arong lo, alanglitum lapu pen parai harai chehelat atovar lo lahenlo. Lasi lalo donmarli atum, nanglitum aphan ahok nangpaklang ke lalo, che labangso a-development abang ko-ansi kedo ma kave ma, BJP asorkar atum develop piklo pu alanglitum kachipu pen abangke pini an ko-ansi development kedo ma, lake angthek nanglitum aphan nangpaklang-iklo donmarli atum. Lasi matha pon pame nangji, non labangso sorkar ilitum kosonsi kedodun nangma abangke nanglitum rat le mathapon ik den, kardom.